Eini hnenah chuan fur a ni tawh der mai a, ramhnuaiah chuan ruah a sur tuk a, nikhua cheng tawh a, rei lo te ah kawng a chhia ang a, kawng a chhia ang a. Fur a ni ang bawkin sipaiin kan mamawh chu ramhnuaiah ral hmatawngah kan awm nan sleeping bag te, raincoat te, khang kha kan mamawh nghal chu a ni tawh mai a. A chhan chu chutah kan tam tham ve ang reng tawh sia. A hau tak ngawt mai a, sum hlir, sum hlir kha kan mamawh a ni mai. Amaherawhchu chutah chuan foreign sport group ho pawh kum 5 a lo tlin chuan in chau ta. Ramchhung sport tu ho pawh kum 5 zet ral kan do tak chuan ramchhung sport group pawh in chau ta. In hmaizahawm, in ṭhahnemngaihna chungah lawmthu ka sawi bawk a. Amaherawhchu, he sual sipai a zung chawpa kan phawi dawn chuan kan ṭan a la ngai tih kha mipuiin kan theihnghilh lo a ngai a. Fur ei tur mamawh tam tak ration kha kan inchhek khawl a ngai a. Chu chu engkim kha sum lo chuan a thawh thei lo a ni tih kha hmasain kan sawi duh a. Khawvel sipai reng rengah mine bomb, mine hlau lo sipai an awm lo. Kha mine kha chu tamayu chiah kan ti ang chu. Indopui pakhatna, indopui pahnihna aṭang vawiin ni thlengin mine hi ṭangkaina a rawn nei zel a, hlauhawm a rawn ni zel a, thiamna sang zel a mine kha. Bomb kan kam mi, mine kan kam mi, landmine kan kam mi hi a rawn changkang zel a. Khawvela eng sipai pawh, khawi sipai pawh, USA sipai pawh mine a hlau ang. Thiamna rawn sang zel a, kha ai an hlauh mi a rawn awm leh a. Chu chu FPV kan tih, khihchilh drone, kamikaze drone te kan ti a. Kha drone kha a la changkang chho leh zel a, AI system in, AI an tih khawvel thiamna. Khang ang kha AI nen an kawp tak a. A duhmi mihring a um thei. Kha FPV drone in a va nuai dawn chuan sipai reng reng, sual sipai hi mumal loin hnimpik leh thanit ta chiah anmahni plan ang leh an eng lo ang pawn kal thei loin an darh hawk mai a, an tlan chhe sup sup nghal a. Khatah khan drone kha, khami FPV drone ah khan AI nen an kawp phei chuan a man fuh mi kha a thlur bing nghal a, a um ta a ni. Kha bomb kha, khami a paimi bomb nen khan khihchilh drone kan ti mai a, keini chuan sap ṭawng hi ka thiam lo khawp mai a, an ko dan a awm a, chitin a awm a khang kha. Khatiang ang drone kha an hmuh chuan mine aiin an hlau leh ta a ni. Kan hnehna tam tak kha khami a ni. Vawiin ah khang ang drone kha kan mamawh a, kha drone kha kan inlei zel a, kan intuak zel a. Khang drone kan hman theih chuan mihring thi leh hliam tam tak a save a, ral khat aṭang kan duhna lai tak kha kan tibuaiin kan ti chhe thei a. An laipui hmun te, an hmun pawimawh te khang khan kan supuak ṭhin ta a ni. Ukraine te, Russia te, khawvela ram lian Russia in vawiin ni thleng Ukraine kum 5 ṭha a dona Ukraine in kha FPV drone khan an bei let leh a, tu chu aiin a rawn changkang chho zel a, mihring tel lo robot sipai thlengin Ukraine chuan an rawn ti a. Tunang indona ah chuan he nipingya thiamna indona ni tawh a, nipingya indona a ni tawh a. Tunah keinin kan do tel chu sual sipai chauh a ni tawh lo a, China le Ukraine kan do tel an thiam. China le Russia kan do tel an thiamna kha kan do tel a ni. Thlawhna pawh ni se, China thlawhna le Russia thlawhna khang ang drone an rawn hman ang chi, drone lian an rawn, drone pangngai an rawn hman pawh Ukraine drone, Russia drone, China drone, FPV ah pawh ni se, Russia siam, China siam kha kha annin an rawn hmang a, kha kha chitinin thiamna le thiamna kan indo a, kha indona ah khan mihring a hek tawh lo. Hnaih taka do pawh a ngai lo. Tuna keini hman ho ang chi te pawh boruak mela KM 20, 30 a thlawk ve thei tlat a, khang ang hla aṭang kan duhna kha kan bei chat chat thei a ni. Kha kha tuna drone pawimawhna chu ni. Kan intuak le ve le ngat ngat a, khang drone ang chi kha kan lei le ngat ngat a. A ṭhenkhat chuan an siam chhuak thei pawl tam tak an awm a, 3D computer nen an design a, mahniin an insiam thei a, keini HPO CDF Hualngo ram chuan chutiang khawp kan pha lo a, siamsa lei kan lei a ni. Kha kha mihring thazaang le mihring nunna le kan sipaite thi le hliam tam tak a chhan a, theihtawp chhuah a kha kha kan lei a ngai. Tun angah chuan indo bur bur, indo satliah a ni lo. Kawl sipai pawh leilam indona ah chuan kan ngam lutuk. A hneh pawh kan hneh. A chhan chu i tihluihna a sipai an lak luih ho hi a tam zawk an ni. Sipai senior, sipai pangngai hi mi pali ah pakhat vel chauh an tel a, ral do duh lo, ral do ngam lo, an man luih sipai ho khuahkhirhna lian taka ral an dotir a nih avangin, leilama indona chuan kan ngam lutuk, kan hneh lutuk. Amarawhchu khang thiamna sang an rawn hman khan kan tuar leh lo ṭhin a, thlawhna te khang te an rawn hman khan an hman ang ang kha kan hman let ve thei zel a ngai a. Tun ang ṭhangthar hnam sipai te hi mi thiam tak tak, lehkha thiam tak tak tam tak an awm a. An thiamna ang khan chhui zung zung a, kha kha keini pawn kan hmang let leh zung zung a ni. A tirah phei chuan heng drone hmang hmasa zawk hi mipui sipai te kan ni. Kan chan a ṭha chiam a, amarawhchu sorkar laipui a nihna Russia te, China ten a lo pui ta a, level angah min rawn hing leh thei a, hmun ṭhenkhat hi kan kian lehna chhan a ni. Amarawhchu kha kha kan tlawm hlen tihna a ni lo. He indona hi kan kalpui zel ang, kan hneh ang. Kan hneh ngei ngei dawn. Tawlh a ṭul a, kan tawlh a nih pawhin a tawp lo. Indona ah Kawl ṭawngin yan nga piat ti a awm. Kan hmelmate le keimahni inkarah kan hmelmate lo do khawngtu, kan hmelmate an tummi ukchuk yi yanria lo kalpuitu, nan CDM ang chi te pawh kha hmelma anga yan nga piat ti kha kan kalpui a ngai a. Khang ang chi ah pawh khawi office pawh KM 20, 30 aṭang kan tipuak thei a, kan supuak thei a ni ti kha mipuiin kan hriat a ngai a. Ukchuk yi yanria mipuiin awpna an kalpui dawn a nih chuan yan nga piat ti kha kan kalpui ang ti kha he drone a ṭulzia le a ṭangkaina, sipai nunna le sipai hliam tur tam tak a sep phahna kha mipuiin a tlangpui kan hriat theih nan kan sawifiah a ni e, a chipchiar a sawi kha a rem lohna lai a awm bawk a. Kha FPV drone kha chu eng jammer man a man thei lo a ni. A rang em em a, a duhna laiah a va tauh puak chat chat thei a ni. Khatah kan paitirmi bomb a zirin a hlauhawm em em a ni. Hnaih taka va kah chilh le va luh chilh ngai loin kha khan hna tam tak a thawk thei a ni. Mipui sipai kan ṭangrual em ti chuan Chinland Council hnuaiah DTC MOD tiin ral kan do a. Tunah Falam humhim tur pawhin thla 7 chuang ral kan do. Command pakhat hnuaiah, one command hnuaiah ral kan do. Chutah chuan keini bik CDF Hualngoram le CNA sipai bik te chuan hetah 2025 October ni 29 aṭang Sizang ram aṭang kan do tawh. Chutah keini lamah pawl dang pakhat mah an rawn tel lo. A bik takin kan ṭhenawm CNDF te pawh Falam bul hnai aṭang chiah an do. Amaherawhchu, khatianga kan do pawh kha duhthusam lo tiin Chinland Army kan ding ta tun hi. Chinland Army kan ding ta. Battalion, one command, one budget, one command, one control, one budget in kan kal. Kan inbuatsaih mup mup a, kan awmna tur hmun a hmasa in battalion thum kan ding hmasa. Khami zawh battalion thum kan rawn din leng a, uniform pakhat in ang vek, badge tazeih pakhat in kan kal. Tuna hma kan la mup mup a, kan hmelmate hi min nawr reng thei dawn lo a, kan nawr let leh ve hun a awm dawn a. Chumi tur atan kan inbuatsaih a, kan awmna hmun tur kan pan a, hma kan la a, invenna kan siam a. Hualngoram sipaite kan la ṭilṭiak reng reng lo. Hualngoram sipaite tam takin Hualngoram chhiat duh lutuk ho in Hualngoram sipai pawh an awm tawh lo an ti. A tawp thleng a ral do tur kan ni. Tekhin nana min lo nawr a kan hum thei lo a ni pawhin kan la tawp chuang lo. Rawlral in kan che ang. Michin a ka sawi hian nga piat kan ti. Falam angin Rih te kan lo dang thei ta lo an luah ni chuan khawi office pakhat mah a ran lo ang. Kan tum dan a ni. A chhan chu kan hmelma sual sipai le a lo puibawmtu an hna kaltirtu non CDM kha sual sipai nen ang khatah kan en a ni. Keini chuan yan nga piat kan kalpui dawn. Yan nga piat ti kha kan kalpui a ni. Inbuatsaihna thui tak kan nei tawh a, kan inbuatsaih zel mek a. Ṭan kan lo khawhna tur engkim kan insiam a, kan sipaite kan ṭul em em a, kan inzar phar a. Chinmian hna ni thei tur angah kan inbuatsaih zel a. Chutah chuan Chinland Council hnuaia CDF ho chauh kha One Army, Chinland Army in kan kal lo a. CB te, CPU, CPA te nen Nainganyi politic kan dah ṭha hrih ang, ral kan do tlang ang tiin inbiakna kan kalpui zel a, kan inbe tawn a, kan inpui tawn a ni. Min Aung Hlaing a rawn intichak thar a, min nawr a, Chin lungrual lohna min rawn suihkhawm mek a ni. Chin ho darhsar taka awm, lungrual lo taka awm min rawn suihkhawm mek a ni. Min beng har a, lungrualna kawng min zawhtir a ni. Amaherawhchu foreign a awmte, third party ti zawng mah a, a ṭha lam hawi duh lo, a chhe lam ringawt a, inhuatna chi tuh lui tlat mi tlemte chu an awm e. Kan ṭhenawmte, kan unaute ṭhenkhat, Hualngo ram mipuite an thlabar vek na chhan pawh kan ṭhenawm, kan unaute media, local media angte te 16 hian nitin chitinin Hualngo ram mipuite an sawi thei a. Niminah pawh Surbung ṭamin Ṭiau kamah silai a puak nasa tawh, Kawl sipai an rawn lut e, an rawn ti a. Chhan a nei a, hei hian kan chhui zel a, chhan a nei a, hei hian. 16 an awm khang ang, Hualngo ram mipui ti thlabar tum a, ṭan la nitin chikhat, chikhat zawh chikhatin mipui an ti thlabar a. Kan chhui reng a, evidence kan zawng zel a, a ṭul hunah kan inrek chhuak ang. A ṭul hunah kan inrek chhuak ang. Kan chhui zel a, chhan a nei a. A pakhatna ah Falam sual sipai in a la a, Falam khawpui din ṭhat leh tum ho in Falam khua raltlan ho hawng leh tir an duhna vangin an sawi ṭhaih. A pahnih lehna ah lehlam rala in hmun ṭhet ho le khang hawng ta ten an in an hral duh, an hral thei lo pawn mi luahtir, pawisa luahtir an duh, in hmun ṭhet ho te nen lungrualin hma an la. Mipui tlan turin hma an la. A pathumna leh chu Hualngo ram a him a zalen mi hmu thei lo hrimhrim kan unaute rilru chhe lutuk ho. Palina chu khaw tinah, khaw chhungah mipui sipai kan chak tak avanga sual sipai ṭan em em ngawi liam ta ho. Tunah Kawl sipai in hma an rawn sawn deuh avanga ṭan rawn la leh thar mipui tualchhung aṭang sawi ṭhaih reng. Mi tlemte an awm kha pawh kan chhui reng a ni. Khawtlangah mipui sipai tlawmtir duh hrimhrim an thisen a, USDP ṭhan hnan sual sipai chaktir duh kha khan mipui ti thlabar turin ṭan an la a ni. A remchang a kan sawi zau deuh ang a, hei hi kan chhui reng a. Sipai chuan kan tih tur kan ti mahmah, kan ti char char, kan tih tur kan ti, kan indaih lo. Kan indaih lo. Kan tih tur kan ti ngar ngar a, inbuatsaih tur kan inbuatsaih. A pawimawh ber chu a hun tak a lo thleng ta a nih pawhin kan inbuatsaih lo vang a ni tih kha awm lo turin theihtawp chhuahin kan inbuatsaih a ni. Chutah chuan a remchang a kan sawi zau ang a. Inkahna te lo thleng tak tak ta a nih chuan Hualngo ram mipui tan chuan tlan ngei ngei tur. A chhan chu tlan loh chuan sual sipai in an man a, kawng hruaiah, hmatawngah, bomb palpuaktu ah, kawng kawhhmuhtu ah an hmang. Dam a let leh an awm tawh ngai lo. Amaherawhchu mi tih dan angin Kawl sipai hian kawngpui a zawh, kawngpui lo a zawh ngam lo, sipai thar an tam lutuk avangin. An lo kian a, an khua kal pel le khua an lut leh mai. Hna ṭhulh phah nan an hmang lo, eizawnna ṭhulh phah nan an hmang lo. A hun a thlen chuan tlan tur. Amaherawhchu, ni khat thil thu ah darkar hnih thum ah rawn thlen theihna hmun pakhat mah a awm lo. Keini chu kan vannei a, Zoram dep ah kan awm a, darkar hnih thum lek ah ni khat thil thu ah Mizoram hmun him ah kan tlan lut thei. Tun aṭang lo hlau a, insawi theihna le mi politic khel lo hlau a, lo tlan chiam khan tun hi thlaithlak hun a ni, tlangram ah kan eizawnna. Lo hnathawh hun a ni, khang ṭhulh a ṭam phah pheng phung a, ei in harsat phah pheng phung a, eizawnna chhe khawp a tlanchhiatna tur ṭul a awm lo. Inkahna zawh leh an hawng leh mai. Khatiang rilru kan put a ngai a. Raltlan hi mi ei rawh, bar rawh ti hngak a raltlan te. Kan neisa zong zong kan ei zo a. Kan hawng leh a. Zero aṭang a bul in ṭan leh ai chuan boruak thlir ila. A hun ah tlan hun a awm mai. Tlan hun ah pawh midang ang an ni lo. Kan khawhnaivai ramhnuai ah lo in thiarfihlim kan duh lo pawn darkar hnih khat ah Mizoram lam ah raltlan thei a ni. Mizoram i ti mang ang lo ang u, i ti buai lo ang u. Tlan hun a awm. Raltlan hrehawm zia kan la hre ve lo. Kha kha Hualngo ram in a mipui in a kan hriat tur ṭul ah ka ngai. Thlawhna kan hlau a dik. Hualngo ram hi Pathian malsawmna le Pathian venhimna kan tong a. He revolution bul ṭan aṭang voi li thlawhna in min la bawm chauh. Voi li. Bawm paruk chiah Hualngo ram ah min la thlak. Voi li ah. A voi khatna chu Rih le Ṭiau kan kah lai in thlawhna in bawm pathum min thlak. A voi hnihna Zimte ah. A voi thumna Tuibual damdawi inn ah. A voi lina Khawpui Chhip ah. Khawpui Chhip thil thleng kha a rapthlak ah, a lungchhiatthlak em em a. Amaherawhchu, hmun dang, ram dang ah poisoi lo civil hi ni khat ah bawm thlawhna voi 10, bawm 10 te a thlak. Khawpui Chhip thil thleng kha lungchhiatthlak em em, kan tuarna em em. Chu Kawlram chung le Chinland chung a hmun dang dang kan chhut pawhin Hualngo ram hi thlawhna bawm a vannei ber kan la ni. Chutah chuan thlawhna inven nan tur tunah Hualngo ram Air Information Network kha kha khawtin in kan hmang tur a ni. Vawiin ni thleng khawtin ah mahni ṭhenawm ah ṭeng, inn bul ah ṭeng khur an la lai chuang lo. Chinland chung le Burma ram hmun tin ah mahni inn bul ah ṭeng khur an lai ṭheu mai. Thlawhna rawn kal a nih leh ṭeng khur ah an tawm a, a chung zawn tak a tlak lo chuan thi le hliam an awm lo. Thlawhna rawn kal hian minute 8 aṭang minute 16 inkar hun kan nei. A vil rengtu, kan ram thlawhna kal ve vil rengtu pawh kan nei. Kha kha ṭeng khur laih kan peih si lo a, tlan ringawt chuan kan in tlan ṭam vek ang. Khawtin ah hmun dang ah reng reng. Mahni inn bul ah ṭeng khur an lai, mahni chhungkaw tawmhum theihna tur bunker an lai mai. Khang ang la kan lai peih bawk si lo, tlan ringawt chuan kan in tlan ṭam ang. Mipui ngun takin i ngaihtuah ang u. Keini tan hmun him ah tlanna hun a tam lutuk, him takin kan tlan hman lutuk. Kan eizonnak ṭha lo zawngin, kan hnathawh ṭha lo zawngin a um thei a ni, ram vannei tak kan ni. Tum nei rana mipui thlabar tura an tih theih ang chi te ah i buai lo ang u, tum nei takin an hming kan sawi chhuak duh lo mai ang e, khang nitin a rawn titu. A tlangpui chun hre ve tho ang, Surbung ṭam te, Vapual au aw te, Thinrun in te, khang ang kha eng pawl media nge, eng pawl in a din nge tiang te kha kan chhui hmasak a ngai, Chin Net ang chi tiang te kan chhui hmasak a ngai. Khang in a Hualngo ram an sawi theihna hi a rei tawh lutuk. Tum nei taka an sawi theih chutah sumdawng in hmun hral duh te nen an inzawm. A chitinin raltlan mahni khua englo ah an hawng tak ah hawntir an duh lutukna vanga an thil ti ang chi te. Hetah Pathian malsawmna kan dong a, vawiin ni thleng Hualngo ram hi hmun him a nia, eizonna ṭha a nia, hmun tin aṭang raltlan rawn awm khawmna, Pathian malsawmna dongtu kan ni zawk hi i theihnghilh lo ang u. Mi in raltlan nan an rawn hmang a, a ram neitu zawk khan ral kan tlan leh si chuan, Hualngo rama kan eizonna zawng zawng tlansan in ral kan tlan leh si chuan, a ral rawn tlan lut ho in hlawkna an tel zawk ang i sin. Chutah chuan kan sawi zau leh deuh ang thlawhna. Bunker tengkhur an lai ang, inkhawmpui te, crusade te, camping ang chi te, mipui puipun kan fimkhur ang. Hot inah inbiakna kha kha join vek a, khawkhat le khawkhat. Minute 1, 2 chungah information a inpek tawn thei. A him ta ti le a him ta ti a rawn puang nghal zel. Khami kha join ṭheuhin hna ṭhul loin in le lo tlansan loin kan awm thei. Aw, a ṭul ta, inkahna rawn thleng ta ti chuan kan duh tawkin kan tlan thei lutuk. Kan vannei, Pathian malsawmna dongtu ram kan ni. Mi ti thei le mi sawi thei ringawt ah i buai lo ang u. Mipui te ka sawm duh cheu a ni. Inkahna lo thleng a kan hneh lo a nih pawn voi khat ah tol duak tur kan ni lo. Amarawhchu, kan ṭawngṭai a Pathian kan au lawm lawm a ringtu te Pathian kan auhna. Pathian in a beng a chhu chet miah lo ang. Pathian rinsan chung zelin hma kan la. Chutiang bawkin Chinland Army a ding daih tawh. Online media ah tam tak kan sawi lo. Keini hi Hualngo ram sipai te hi 2110 Battalion kan ni. 2110 Battalion kan ni. Chinland Army, Government Army. Chutah chuan Chinland Council hnuai ata chauh kha One Command, One Army in kan kal lo. CB, CPU, CPA nen inbiakna, sual sipai Min Aung Hlaing an min rawn suihkhawm zel ta, min beng harh, min ti lungrual chho zel ta a ni ti kha kan hriat a ṭha. Keimahni ngei pawh Chinland Council CC hming pawh ni loin CDF Hualngo ram le PDF Chinland voi khat kan inhmu tawh. Ral do tlang turin CNDF nen voi khat kan inhmu tawh, ral do tlang turin. Chutah thil pakhat tlawmte kan zep tel lawk ang a. Tunah information tam tak hi a chhuak tawh lo. Information local media te te chanchin hre thei lutuk hi kan tan poi. Sittarin lungchung hmu di. Ei poi un ye bo mia nen pi tu lu thu i a tet an re ku ka kuai hmu phit di ti a ni. Heta silai voi khat a puak, foreign ah USA ṭang an rawn puang nghal, lukhum chungah, ram chungah an puang nghal, bom voi khat a puak an puang nghal. Kha kha, Chanchin kan hriat duh lutuk le chanchin kan hmuh duh lutuk, kan sum duh lutuk, kan media, kan local media eng eng emaw khami a thlirtu tam a, viewer tam a, sum hmuh kan em lutuk avangin hnam sipaite tan kan him ta lo. Mipui sipaite tan kan him ta lo. Ral a do thei tawh lo. Eng kan tih pawhin media a lang zel. Media ah, social media a lang zel. Media ka tih chuan media puitling an ni lo. Mimal te an ni. Page khang ho ah a lang zel. Ral a do thei tawh lo, hna a thawh thei tawh lo, kan him tawh lo. Silai voikhat puak se, USA aṭang an rawn puang nghal a, darkar eng lo ah. Kha kha, mahni le mahni inhre loin Kawl sipai tana dalan thawk an ni. Kan thawk tih pawh inhre lo, a thawk hrimhrim an awm. Kawl sipai tan thu thehdartu ah kan ṭang, kha kha kan inhre lo. Sum hmuhna pakhat chauh kan en, Kawl sipaina thu thehdartu ah an ṭang. A dik takin Falam khawpui chhungah a venghimtu sual sipai hi 50% ṭha vel chauh an ni. Phurawm an ni. Amarawhchu sual sipai in thu a thehdarh a, 400, 500 awm angin, Tedim ah pawh sual sipai awm hi an tam chuang lo. Tlawmzaidartu 50% a ṭhainṭaiin te nen tam an awm lo. Sual sipai in thu a thehdarh duhmi kha an lo thehdarh chhawng a, Tedim ah sual sipai 600, 700 awm angah an puang. Khang ang thil reng reng sipai kan himna, a ruk taka kan thil tih, kan operation kalpui kan thil tih, foreign aṭang page ho le local social media kan puang zel hian mipui kan hmalakna min tibuai. Tunah Chinland Army kan dinna thla khat a tling dawn, thla khat a tling dawn tawh. Kan panna tur kan battalion khua kan pan a, kan inbuatsaih, pinsin hmu kan nei, suphuai hmu kan nei, nitin hmu kan nei, chitinin thil kan ti. Amarawhchu social media a lang lo turin theihtawp kan chhuah, vawiin ah ka sawichhuak kan ready chho tawh avangin midang sawichhuak taktak pawh an awm lo ang. One army, one command, one control, one budget in kan kal tawh a ni. Chu chuan a ken telmi duhawm tak chu CB, CPU, CPA, nainganyi kan dah ṭha ang, ral kan do tlang phawt ang ti a ni. Chumi rah chhuak zelin keimahni HPO le CNDF pawh voikhat kan inhmu, CNO tel lo. CNDF pawh voikhat kan inhmu tawh, ral do tlan dan tur hma kan la, kan en, hmunram a hmunhma kan thlir, kan khawhna tur le engkim kan inbuatsaih, Zoland nen kan inhmu, Zoland nen phei chuan thawhhona thui tak pawh tunah kan nei tawh. Khang kha a rawn rah chhuakmi a ni, kha kha Pathian remruat a ni. Command pakhat hnuaiah lungrual takin kan kal a ni, ti. Tahan le Falam inkarah, Falam le Halkha inkarah kan awm. A remchan chuan kan lo bei zel. Duh angin kan bei thei lo. A chhan chu ka sawi ang. Pastor te hi an zahawm em em nain pastor an inrawlh zel. Chumi khami pastor ka ti lo ang. A chhan chu an hming te nen lamin an nei vek. Pastor in hma an rawn hruai a, pastor in kap lo tura min rawn ti chuan kan buai nak mai a ni. Kan buai nak mai a ni. Remchan chuan mine nen motor kan lo bomb chhia, kan lo kap, mahse kan puang zar lo. Kan duh anga kan tih theih lohna chhan ber chu inremna kawng lo zawng pastor kan awm zel hi a pawina lai a ni. Kawlngo ramah pawh hei hi kan fimkhur tur ber a ni. Kawlngo ram Christian Fellowship kan fimkhur a ngai. Pastor in hma an rawn hruai a, pastor in an rawn palai an rawn kal chuan kan thil tih tur a buai vek. Chutah chuan inremna kawng lo inti zawng ve third party ho hi ka sawi duh chu Min Aung Hlaing an Niza project a kalpuina ah EAO, ERO ho kha dawhkan kilpui ah a sawm a, chuti lo chu in surrender vek turin a ti. Tlawm vek turin, silai tung vek turin a ti. Hualngoram chhungah sawi thei zawng leh khatiang zawnga hmalatu kha sipai lamṭang an ni. Hualngoram chhung aṭanga khatiang lo titu sipai lamṭang an lo awm. Keimahni Hualngoram chhung ngeiah kan ṭhenawmte, kan unaute khang zawnga theihtawpa hma lo latu tiangte kha chauh ni loin Hualngoram mipui chhungah sipai lamṭanga khatiang zawnga hma lo latu an awm. District nen inthleng ang u, district hmu turin i dil ang u la, inrem mai ang u ti zawnga thu lo thehdarhtute an awm. EAO, ERO, Taingyintha le nek kain lo reng reng kha chu tlawm vek a, silai tung vek a, in surrender vek turin a ti. Sual sipai hnena inpe ho reng reng kha zalen tak leh nuam takin an awm lo a nia, ral hmatawng an rawn tel leh, an rawn hmang leh zel a nia sipai ah. Khang ang kha a lo thleng ta ngai a nih pawn thlamuang takin Hualngoram mipuite hi in awm miah lo ang. In fapate, in fanute, patling pavalai zawng zawng sual sipai ah tihluihna in in ṭan thotho a ngai dawn. Khang angte lo awm mahse Hualngoram chhungah chhungkaw hlim kimin thlamuang takin in awm dawn chuang lo ti kha in hriat a ngai. Falam le Kalaymyo, Kawlphai, Falam le Halkha mipui motor a la kal hrih lo. Sipai tana thu thehdarhtu ho in thu sipai tan kan thawk a ni ti hre chung a ti, hre lo a ti tam tak ten an sawi. Sual sipai tam em em awm angin an sawi. Hmun dang an la zo vek tawh, Rih chauh a bang ti chuan a ni bik lo e. Chinland Hmar lamah Tonzang le Falam an la, chuti lo Rih te, Rizua te, Lailenpi te, hmun dang dang a la tam lutuk, Thlantlang te pawh a la awm. A la tam lutuk. Sual sipai pawh thi ve thei lo an ni lo a. Tun ṭum Falam operation ah bul kan ṭan aṭang, Uibula kawng aṭang lo kal, Taingen aṭang lo, Kalaymyo aṭang lo kal, Tedim aṭang lo kal. Sipai sang chuang an thi a, 2000 vel hliam an awm ve, mihring ve tho an ni, tam hneh zawng chuan rei an daih bik lo. A thleng ang, thleng lo ang ti sawi thei pakhat mah an awm lo. Michin a ka sawi, Hualngoram ti chi ai tur zawng a sawi theitu zawng zawng in an sawina thla khat a chuang tawh. A lo thleng ta ni pawhin kan lo hmachhawn ve mai ang. Hmachhawn dan chitin a awm. Kan ṭawng thei lo an lo lut ta ni pawn mipui inthiarfihlimna hun chu tam tak a awm dawn. Kan lo ṭang thei lo ta ni pawn a tawpna ni lo. He revolution hi a kal zel dawn. Fiah deuhin ka sawi fiah ang, keima hmuh dan. Nui U Tawhlai Spring Revolution Chapter 1 a zo tawh, Chapter 2 kan ṭan mek. Chapter 2 tan kan inbuatsaih mek. He Chapter 1 kha chu mipui nen huau huau in, mipui zawng zawng ri hum hum in hma kan la ur ur a. Kum 5 a lo tlin takah chuan mipui pawh an dawng, an chau. a dotu pawh an chau. Chapter 2 ah chuan mipui sipai in ti tam tak, pawl tam tak an zuih ral ang, an ṭil ṭiak ang. Chapter 2 ah chuan Amyotha in a kal tawh ang. Kha Amyotha Tawhlanyi in a kal tawh ang. Khami tur atan kan inbuatsaih a ni. Khang ang rilru pu ve thei lo chu an zuih ral ang, an ṭil ṭiak ang. Khami rilru put vangin Chinland Council hnuaia CC Army ho kha Chinland Army tiin kan infunkhawm mek a ni. A rawn funkhawm thei lo leh a rawn ding ve ngawr ngawr ho kha a zuih ral mai ang. A rawn hlawm nghet tual tual ang, chapter 2 tan kan inbuatsaih mek a ni. Min nawr caan a um ang, kan nawr caan a um ang, min hneh caan a um ang, kan hneh caan a um ang. Amarawhchu mipui dikna, mipui zalenna Pathian kaihhruaina in a ding chhuak ang. He sual sipai hi a tluchhia ang. An duh duh in lo sawi ve phawt mai rawh se. A chhan chu kan unaute ṭhenkhat rilru put dan chu tehkhin dan pawh ka thiam lo. Tehkhinna tur tehfung pawh awm lo khawpin an rilru ah iksikna, thikna ringawtin khat a ni. A rawn inṭhen hrang hlak tawh ang chapter 2, Spring Revolution, Nui U Tawhlanyi chapter 2 tan kan kai chho mek a ni tih kha mipuiin kan hriatfiah a ngai. A hmasa berin ṭawngṭaina in min pui rawh u. Engkim ti thei Pathian hnenah ṭawngṭaina in min pui rawh u tih kha thlirtu zawng zawng ram chhung ram pawn ka ngen duh che u. Pathian hnenah ṭawngṭaina in min pui rawh u. Kan inbuatsaihna zawng zawng, kan inruahmanna zawng zawng mihring lama thil tih hi Pathianin a hriatpui loh chuan a thlawn mai a ni. Chuvangin ṭawngṭaina in min pui rawh u. A pahnihna ah CDF Hualngoram sipaite ka chhuang takzet a ni. Hrehawm tinreng karah, vangvat karah, fur tun fur ruahpik karah, ram venghim turin ramdai ah sun zan chawl loin hna an thawk. Ṭhalai an ni, tlangval an ni. An ṭhalaipuite, an rualpuite khawchungah hlim takin an khawsa, mihring an ni ve. Hlim ve chak em em an ni. Intihhlim chak ve em em an ni, nuam taka khawsak ve duh em em an ni. Amarawhchu a ṭulna vangin, ram leh hnam hmangaihna vangin hrehawm takin an khawsa a ni tih kha thlirtu mipui zawng zawngin min hriatsak rawh u. A chang a, thla khat voi khat amaw, thla hnih voi khat amaw, khawchungah an rawn luh ve caan, khawchung an thlen ve caan a, tlem a, an lo hlim over deuh ah ngaimawh mai loin, theisel mai loin, min hriatthiam sak ve turin ka ngen cheu a ni. A pathumna, Hualngoram upa pawl chungah lawmthu ka sawi a. 2025 July thla thil thleng avang khan Hualngoramah Hualngoram upa pawl tih a ding a. Hualngoram upa pawl an ni a, sport group lian tak ang an ni nghal bawk a. Vawiin ni dinhmun kan thlen chho leh vatna pawh anmahni thathawhna, anmahni hmalakna a ni. Vawiin ni ah HPO CDF Hualngoram sipai ten chutiang khatiang kan mamawh ti chuan ni hnih thum ni li nga ah min hmuhsak, min tlinsak zel a ni. Min dokhawngtu lian tak an ni, an chungah lawmthu ka sawi bawk a. Hualngoram upa pawl an rawn ding chhuak hi ka lawm tak meuh a ni. Pathianin kaihruai zel rawh se. Awle. Mipui thlabar, mipui chi-ai tun pawh kha zawhna ka dong leh a. Laitui ah sual sipai in an khat vek an ti, ti kha a nia. A Laitui khawdai lawkah kan awm a, kan va hre lo ve, tiin ka lo chhang a. Khang ang kha kan han chhui, kan han chhui chuan tun hnai lawka Ṭiau a thil thleng te, eng eng emaw thil thleng reng reng han han chhui chiang, kan han chhui chiang khan CDF Hualngoram sipai bang tawh te, official a chawlhna pe DC kan tiang chu kan pek tawh ho kha ram venghim turin sawmna lehkha kan ti chhuak a. Nupui lo nei tawh te an lo nia. Anmahni an inpumpek leh an duh a, an phur a, an tui a, an nupui te, an chhungten an kal leh hlauin boruak lo khel mai mai hi a tam zawk a nia. Khaw ṭhenkhat ah a bik takin heng boruak nei bik mi hi Hualngoram ah khaw hnih thum kan awm a. Thu lah hi kan han hre thei khawp mai a. A hun a thlen chuan tlan tur, tlan loh chuan thi thlawnna, kut thak tawrhna, lo biak rem tum a, falak var nen vawk lo tal a lo hmuaktu khua ho pawn chan ṭha an chang chuang reng reng lo. USDP party khauh tak ruhseh tak ka ni tia lo tlan duh lo pawh a tawpah an nunna in an nunna an chan phah a ni. Sual sipai lo biak rem thei, vawk lo tal a falak var nena lo hmuah thei an ni lo. Kha kha chiang takin kan thinlungah an khaw hming ho chu ka sawi lo ang a, a tlangpui chuan in hriat ka ring a. Falak var nen vawk an lo tal a, an man khawm, an khung khawm a, biakinn chhungah an sawisa a, pawngsual ten tawk a, khang ang chi kha kan tawn tur a ni. A hun a thlen chuan tlan tur, tlan loh tur kan ti reng reng lo, marawhchu a hun thlen hma a kan tlan khan kan chhungkaw eizawnna, keimahni eizawnna a chhe vek thei a ni. Tlan hlen tur a ni lo, lo ken a awm leh mai tur. A hmain Tedim ah pawh sual sipai a awm, Falam ah pawh sual sipai an awm, Tuibual ah pawh sual sipai an awm, Rih leh Ṭiau ah pawh sual sipai an awm. Mahni khua ṭheuh ah ṭha takin ei kan zong, kan kal, kan awm thei tho. Tunah pawh khatiang rilru kha i pu ang u. Falam an rawn thleng, Tonzang an la let leh vangin kan lo chi-ai tur a ni lo. Hun kan nei lutuk. Tlan loin mahni in leh lo, mahni khua lo ṭang bur turin kan ti reng reng lo a ni. A hunah chuan lo tlan tur, lo ken tur, a ken a ken tur kan kian mai ang. Chu chu, chutiang rilru i pu ang u. Thlawhna bom ṭhinah pawh uluk takin Burma ram chungah mipui pawisawi lo a bomna ah pawh kan chik chian tur, kan zir chian tur a awm. Chumin chutin a ti, ti ni loin mahni pawn lehkha chhiar tam tur. Social media a ṭha lo lam ringawt chhiar loin, intihhlimna lam ringawt chhiar loin zir tur tam tak a awm, hriatzauna tam tak a awm. Burma ram chungah, Myanmar ram chungah sual sipaiin bom a thlak reng reng, pawisawi lo mipui bom a thlak reng rengin damdawi in, sikul, biakinn a ni. Mimal ah him turin mahni le mahni a invenhim thei a ni. Israel ram, Israel mipuite zir tur tam tak kan nei. Israel ram reng rengah thalai zawng zawng full time sipai a ṭang lo pawh reserve force an ni. Reserve force an ni. An ramin a mamawh hunah sipai an ni nghal. Full term aṭang sipai dokhawngtu an ni nghal. Ṭhalai tam takte u, vawiin ni ah ka sawm cheu a ni. Foreign ram danga awm pawh an ramin ral a do chuan an lo hawng a silai an vuan mai. Israel hnam ang kan ni ve. Hualngo ram ṭhalai zawng zawng, pavalai zawng zawng, Reserve Force ah i ṭang ang u. Mi sut engsa mi nunna nen thisen nena an leina ramah inthlahrung lo a, hmaihngal taka kan awm ve theihna turin theihtawp i chhuah ang u, i ṭang ang u, Israel ram, Israel mipuite i entawn ang u, ti kha ka sawm duh cheu a ni. Israel a ṭhalai zawng zawng sipai an ni, Reserve Force an ni, full time an nih loh pawn Reserve Force an ni. Ram danga awm pawh Israel rama ral an do ta ti chuan an lo hawng sap sap mai, silai an rawn vuan leh sipai an rawn ṭang mai. Kha kha i theihnghilh lo ang u. Pathian min pek mi Israel ram ang kan ni, ram vannei kan ni, Pathian malsawmna dawngtu ram kan ni. Hetah 2025 October thla ni 29 aṭang ral kan do ṭan. Suizang ramah, Ngawn ramah, Falam ramah ral kan do. Chawchhuan chamin ral kan do, a changin ni khatah chawchhuan khat chauh eiin ral kan do. Ei tur a awm lo a ni lo. Min chhumsaktu mipui, thaupu tur chaw min chhumsaktu tur mipui an awm lo. Keimahni ramah ral kan do anga chutiang te kan chang leh palh ange. Mahni ramah ngei chuan chawnghei lo a ral do hram kan duh. Ṭhalai ṭhangthar te u, i harh thar ang u. Nu leh pa te u, hlauhna ringawtin i khawsa lo ang u. A chhan chu kum 70 chuang hlauhna in sual sipai in min awp a. Kha hlauhna aṭang, hlauhna sal kan tanna aṭang zalen tura ral do mek kan ni. Zalenna i sual ang u. Hlau leh khur chung a nih chuan kan rethei em mai, huaisen takin hma i pen ang u ti kha heta ṭang ka sawm duh cheu ni, ka lawm e.